Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna shapoi ya nga ai, KBC Nsen muna online TV news lamang kaw nna hkap tau la ga ai. Ya aten kaw nna, 2023 ning, June shata 31 ya kaw nna, August shata praw 4 ya laman lu la da ai shiga ni hpe ngai Shayi Nnang Jaseng Munraw kaw nna shalai ya na re. Shawng nnan ginwang shiga ni hpe shalai ya na ga ai. Mungmau ginwang shiga. Langai lang na Magasa num atsam ningja sharawt rep chywi jawng yu poi shiga. Mungmau ginwang num komiti kaw na woi awn ai hte, Magasa num atsam ningja sharawt rep chywi ningpawt ninghpang sharin jawng hpe, Mungmau ginwang Bawng Ring Sun nam hkum hta sharin ten, shata 3 sharin atsam shajat ya lu sai lam chye lu ga ai. Num atsam ningja sharawt rep chywi lamang hpe 2023 ning April shata 24 ya kaw nna hpaw hpang let, 2023 ning July shata 31 ya shani hta laknak jaw shagrau ai lamang ni hpe galaw la lu sai lam, Magasa muna hpaw awn shalai ya ai kaw na chye lu ga ai. Ndai rep chywi jawng hta Mungmau ginwang kata na amyu shayi ni marai 16 hte, Kutkai ginwang na marai langai, Uru Sengmaw ginwang na marai langai, yawng marai 18 sa du sharin hkam la sai hte, shawng nnan lang na rep chywi jawng yu lamang re ai lam hpe chye lu ga ai. Ndai langai lang na Magasa num atsam ningja sharawt rep chywi jawng hta, rep chywi hpaji sha n-ga, laga lata hpaji ni hpe mung, atsam shajat sharin ya ai lam hpe mung matut chye lu ga ai. 26 lang na Magasa rap shapan chyum sharin hpawng shiga. Mungmau ginwang kata rap 14, buga 23 na hpung masha ni hpe, lanam ta laman, rap shapan chyum sharin ya nga ai lam hpe chye lu ga ai. 2023 ning hta galaw byin ai, 26 lang na rap shapan chyum sharin lamang hpe, August shata praw 3 kaw nna 24 ya laman galaw sa wa na rai nna, Mungmau ginwang kata nga rap 14 hpe grup lahkawng garan let, langai, Karai Kasang a myit ra lam hpe jahpring shasup ai nawku hpung, lahkawng, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, masum, ma kaji hta arang bang let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, mali, sut su nga mu nga mai wa nna Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, manga, lit la ai lam, madu myit rawng ai lam, ngu ai ga baw ni hpe sharin sa nga ai lam chye lu ga ai. Youth Foundation a matu Model Workshop Sem hpaw da lu sai lam shiga. Magasa Ramma Komiti ni woi awn lit la ai hte Youth Foundation a matu ka workshop hpe hpaw da lu sai lam chye lu ga ai. Ndai Model Gram Seng gaw Mungmau ginwang rung Muse hta rai nna, 2023 ning August shata praw 3 ya shani akyu hpyi la let hpaw la lu sai. Ndai Model Workshop kaw nna lu wa ai ja gumhpraw ni hpe hpaji matut na yak nga ai ramma ni a matu Youth Foundation re lam yaw shada ai lam hpe chye lu ga ai. Ya ten kaw nna ndau shana na lam ni hpe shana ya na re. KBC karum kahtau hte Bawng Ring Sasana magam dap hta magam gun nnan saw shaga nga ga ai. Agriculture စိုက်ပျိုးရေးပညာရှင် marai langai saw shaga nga ai lam chye lu ga ai. Ya saw shaga nga ai gaw, KBC Bawng Ring Sun akye a matu rai nga ai. Ndai ndau shana lam hpe KBC Kachin page hta azing ayang shana shabra da ga ai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC ginjaw rung magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai kaw nna, laklai ai lamang ni hpe bat lapran shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chatbot hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw mai ai lam hpe shana dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.